ciao lucianino saluta la pallavolo saluta caterina in bocca al lupo alle amiche della pallavolo chi sono caterina gina gina un bacio gina siamo a san paolo gina ma tu c'è la mara dentro a lucianino ci vuole pino torre pino torre pino torre deve essere clonato un capitano c'è solo un capitano torre allenatore è fatto vecchio lucianino pure pino torre ciao un abbraccio ragazzi sempre una cosa sempre le dirette vabbè qui la tieni in moneta tieni in moneta tieni in moneta ciao ciao ragazzi napoli napoli oh forza napoli segnatemi oggi è il mio compleanno e sono qua allo stadio san paolo ok con stefano forza napoli deve segnare l'insegne e poi guardate che bellezza cacciao a san paolo ciao fabbio buuuu al san paolo ciao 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 ciao